هدف الجمعية هي نلتقي بعضنا بعض او موا اون فوا تو لي سي موا ونساعدوا بعض قدماء اللي عندهم مشاكل نساعدوهم ونديروا دي زيشانج مع دي زاسوسياسيون سيميلير دو ليترونجي وهذا حسب الامكانيات اللي كنا عندنا. Nous avons rencontré beaucoup d'amis, des frères, des anciens judokas. Ça nous a permis de nous recycler. فهمني الله يجازيكم. Merci de votre accueil et on espère que ce sera d'une façon continue. Et j'ai commencé en 1956 le judo, Mansara, à dire. Et sans interruption, on a continué. Oulina Rebo, actuellement, les judokas actuels, on a choué le best bium. Ça, on aurait souhaité encore meilleur résultat. Les rats fides, Inch'Allah. هذا لو غروبمون كي سي في باسكو انطلقت الحاله انطلقت الجودو انطلق كاع انطلق الوغ ان شاء الله افيك سيت اورغانيزاسيون هاد لاميكال هادي اون دونون دي كونساي اون اي با لا بور بيتيني لا فيدراسيون ولا خاطينا حنا نوتر بوت سي دي سي دو ريلوفي لو نيفو مي لو نيفو تكنيك اون فيزون دي بروبوزيسيون برك حنا قبيلات كنا نهضر باسكو سي كالك شوز انا كي ما توش بوك مي كاين اللي ماتو مساكنو تركوهم ما كاش لي حوس عليهم ما كاش لي يهضر عليهم alors qu'ils ont fait le bonheur du judo algérien ils ont fait Allah avec cette association on espère inchallah réussir à عندنا كاين دي جون والله العظيم سي زيتي فريمون بريوم on aurait eu des résultats et c'est un plaisir pour moi de retrouver mes anciens tel que Cheikh Ahmed Allah يبارك في شابي طاهر بن عيشة Eh ben, je suis venu d'Annaba uniquement pour eux, pour rencontrer les amis.